memperbaiki mobil yang indikatornya mati total dan tidak bisa di starter. Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kawan di channel kami Hadi Sabto. Di video kali ini yang saya akan bagikan adalah gimana caranya memperbaiki mobil yang indikatornya mati total dan tidak bisa di starter. Ini posisi indikator ya. Ini kita kontak dulu. Nah, ini posisi on. Ini indikatornya tidak hidup sama sekali. Nah, dan kita start juga dia tidak mau hidup mobilnya. Oke, langsung aja. Pertama kita buka dulu, tutup belakangnya ini ya. Nah, jadi di tempat aki ini ada terdapat 3 fuse. Ini namanya fuse beling. Yang pertama ini 80 ampere. Ini kodenya ALT, itu untuk alternator. IGN SW ini untuk setrum yang masuk. Ini main. Jadi yang perlu diperhatikan di IGN SW nya, kita buka dulu. Nah, di sini kita cabut fuse nya. Nah, ini ada 2 kemungkinan. Bisa jadi ininya putus atau dia bisa juga soketnya ini, tapi coba kita ganti dulu fuse nya ini. Biasanya fuse nya ini putus ini Bang. Oke, ini fuse yang baru ya, kita pasang dulu. Jadi warnanya pink, kodenya 30 ampere. Nah, ini sudah kita pasang fuse nya. Ini namanya fuse beling. Tempatnya di samping tempat aki ini, samping akinya. Ini untuk mobil T120 SS. Oke, kita lihat. Nah, hidup ya kawan ya. Ini posisi kontaknya. Coba kita hidupkan mobilnya. Mobilnya juga hidup kawan. Jadi apabila kalian menemui kondisi mobil yang mati seperti itu, bisa dicoba nanti ya, dicek fuse belingnya. Oke, itu aja video dari kami. Jangan lupa subscribe-nya ya. Tulis komentar di kolom komentar bawah apabila ada video kami yang kurang jelas. Oke, terima kasih.